pandud küll ikka ka neid mitme karteri jagu. Et see, ma arvan, see karter on käinud alt ära mingisugune ala 10 aastat tagasi. Kurat, 10 aastat tagasi ma arvan, et ei olnud see karteri tihendus mingi 8 korda kallim, kui ta on tänapäeval. Kas sõel on silikooni täis või? No jah, see oleks praegu kuskil õlikanalis olnud, oleks kõrdi olnud palju õnne rääst. Katkine. Siis ma pean nüüd vaatama, kuidas ma selle kätte saan, sest et mul G-vits aparaati pole. Sest ega mul väga muid variante ei ole, siis mul on midagi minust muu jamaga tegeleda. Võtame ikka normaalse kellase paamri. Oh! See on tõesti võimalik, et nii lihtsalt pääsesin see korda. Käi kanni, Raid. Õppige mehed. See on just kõige lihtsam katkis ja poldi eemaldus auto ajaloos, autore muidu ajaloos. Nagu, see oleks nagu nihuke TikToki materjal praegu, et... Vot! Tšäh sulle kooki muusiga, Raid. Kes see loll siia silikooni pani? Ma tean küll, mina.
ennast sama targalt kokku tagasi. Esimese korra. Esimene sats on tehtud. Oli palju raskem kui enne.